En samt sem aður, við ætlum að nota layering og menn hafa yfirleitt talað með þessa þrjá principal layers sem þessi framsetning, domain og data source og við þurfum að skilja í raun og veru hvaða hlutverk þetta eru og hlutverkin, og það bara þannig, nú skulle þið taka vel eftir, hlutverkin bara alls ekki ljós að öllu leiti og ef einhver kemur með einhverja hugmyndir og segir þetta alveg á kreinu, svona á þetta vera þá getur einhver annar koma og sagt nei, heyrðu, ég ætla að hafa þetta hins einn vegna þess að skilin á milli hérna svolítið blurry en svona í grunninn til þá presentation layerin það andlitið út af því það bara það sem að snýr að notendanum og presentationin gera yfirleitt alltaf tvennt það sýnir eitthvað og tekur við einhver inputi það sem hefur ekki gleyma því að það líka input sem kemur frá user interface-inu user experience, user interface, hvað nú það er en það samt kostur við það sem sé svona, sérstaklega núna þegar það endalausir device-ar, alls konar tegundir að device-um og þú ert ekki með vef lengur út með hérna mobile og allt þetta út þá hlýtur að vera svolítið svona logik í því að vera með eitthvað sem alveg óháð öllu og síðan eftir bara með einhver lag fyrir ofan sem að aðlega segja hverjum nýjum device og sumir gera það þannig að það nú svolítið í tísku að nota responsive webdesign hafið heyrt það það eitthvað sem mjög mikið í tísku og hérna svona eiginlega ef þú allar ekki að gera neitt annað þá myndur þú gera responsive webdesign þá virkar allt drasliðið þetta á öllum þessum device en hins vegar þá það svolítið svona leið sem að ignora svolítið tækin sjálf vegna þess að eða við spáðið að þá hegðar fólk sér mjög ólíkt eða með svona iPad eða svona síma það svolítið ólíkt og menn að byggja mismöndu hluti þannig að ég hef alltaf sagt það að þú ert að hanna lausnir fyrir tækið og hugsa hvað viðkomandi aðil að gera þegar hann með þetta tæki og að fara að gera hvað þessuna til dæmis var mjög fyndið þegar að Strætó kom með hérna desktop-lausn á vefinn sinn og náttúrulega engin út á stoppustöð með laptopinn sinn að gá hvað langt í vagninn en allir með síma og alveg til að tjekka á hvað langt í strætó en það var ekki bóðið upp að það, ekki fyrir einna einhver hakka þetta og bætti því við og þeir eru konum með mobile núna þeir greinilega ekki með svona mobile first strategy eins og mjög vinsæl mobile first En allavega, við hljótum að sjá það að það eitthvað hérna sem að ætti að vera eins ef ég fjárfesti fullt af peningum í að hann eitthvað kerfi þá myndi ég vilja hafa eitthvað henni í miðinni og síðan eftir með það hérna, data source sem svona já, það eru töflurnar og einhvers stað þarf að geyma þetta og databasin hefur náttúrulega bara eitt hlutverk það er að persista geyma gögn en þetta eru nöfnin sem að ég nota á þessum layerum presentation layer, domain layer og data source layer og það eru Aðrir sem tala business layer, það hægt að tala persistence layer, samilluturinn, en bara annað heiti. En domain layerin, það þessi business logic, sem svolítið fyndi vegna þess að business ekki mjög logist fyrirbæri. Bara þess fá í það. Þetta algjört svona oxymoron hugtak. Því að það er alls konar reglur sem menn hafi í business. Ég myndi ykkur bara fyrirtæki sem að selja eitthvað, tryggingar eða eitthvað og síðan kemur einhver kunni sem að vill hérna með svakalega mikið af dóti til að tryggja og þá kemur einhver sölumaður hann býður hann með eitthvað spesstíl bara fyrir þennan einhverjum af því að hann vildi fá dílin núna og þá fær hann bónus eitthvað það bara kom einhver spesstíl hérna passa það inn í business reglunar kannski ekki og þá þarf að breyta einhverju og þá þarf að smíða kerfi í kringum það þannig að það getur verið afskaplega erfitt að taka mið af öllum þessum tegundum af reglum sem að koma upp og allir þessi special case. En þetta svona að sem við tölum bara business logic. Já, þetta business logic inn í kerfinu. En þá spurningin sko, hvað business logic og hvað myndir þið segja að væri business logic? Eða þið ætti að segja mér, hvað business logic? Data er manipulað yfir þessi gögn, já. Eitthvað meira, eitthvað fleiri skilgreiningar? Hvað sérum? Útreikningar, já. Útreikningar, til dæmis í Uber, hvað business logikinn þar?
checka hver nálægt, para saman. Já, kostnaðan á ferðinni, reikna út eitthvað, taka saman gögn. Þannig að þetta snýst rosalega mikið taka eitthvað, vinna með það og meðhöndla gögn, eins og kom hérna fram, meðhöndla gögn. Þannig að þetta oft svolítið þannig, allavega geta tekið ákvarðanir hluti og reikna út hluti byggt á einhverjum gögnum og aðstöðu sem komin. En þetta nefnilega alls ekki svo augljóst, því að það eru þarna alls konar kóði sem að stundum kallað plumbing kóði, sem svona, já, þetta svona þar sem þarf til að keyra dótið. Þannig að segja, það þarf vef, það þarf eitthvað rest dót þarna, það þarf eitthvað jason dót. Það ekki business logic í því. Það bara aðferðafræðin við að koma gögnum. En einhvern veginn þarf að gera þessa hluti og eins og þeimist prósessin, hann er að njúa sig og lesa úr einhverju fæl og einhvern kontekst þar og allur þessi kóði, hann svona tengist ekki beint domain logic en færða það til þess að keyra. Þetta sem við kalla application logic. Til þess prósessin sem er í verkefni 2, hann dæmigerður application logic. Það hann sem að smíðar allt saman, assembler, hann tekur allt saman og hann býr til, svo keyrir hann eitthvað ferli og þar logikinn, að sækja eitthvað dót og koma því inn í servicein. Síðan líka bara einfaldi hlutir eins og til þess get customer sem hann gerir ekkert annað en að fara í databasin og skilur hann í einhverjum formi til user interface. Þetta nú ekki mikið logik. En samt, þetta hluti af dómininu. Þetta það sem að dómininu gerir að sækja user. Þannig að við þurfum svolítið að hugsa hvað það sem að business logikin og hvað það ekki. Og þetta er bara allt saman á gráu svæði. En stundum getum að vera nokkuð örugur, þetta business logikin okkar. Þannig að eins og ég hef sagt, sko, þá hérna, ef þú tekur allt í burtu, þá það sem eftir domain logik. Ef við tökum noise í burtu, þá kemur eftir domain logic. Og ef ég tekti með þessi vefin í burtu, gagnagrunnin í burtu og alls konar svona tækni hluti, þá ætti ég að standa eftir með eitthvað sem að væri svona klasa dótið mitt. Og sumir segja að þetta er verið svona, þetta er bara verið einfaldi klasar, tengdir saman, það er verið að testa það og það er auðvitað að færa það til og það þýðir það að domain logic má ekki vera of hátt til dæmis eins og ef ég víra rest eða víra hérna JSON eða XML inn í öll objektin mín af einhverjum ástæðum eða kannski einhverja framsetningatækni eða hvað það nú þá mjög erfitt að taka þess að og koma inn einhvers annars staðar ef ég ætla að búa til mobile lausn eða eins sjáum við það ekki við erum að passa okkur á að víra ekki ómikið saman þess vegna getur verið betra eins og við gerum í verkefni 1 það með svona JSON price svona gaur sem að tók hina 2 og gerði eitthvað Þannig að þetta á að vera einfalt. Og síðan líka annars skóli sem mann segir mjög mikið að búðu bara til allir þessi objects og tengir þau saman með injection. Það svona tískan svona sem hefur verið undan þannig ár. En svo aðri sem segja að það betra bara hafa þetta allt saman, vírað saman. Þannig að það eru mismunandi sýnir á þetta. En það ákveðin dependency, vanalega þá hefur maður þannig að presentationin sækir hérna yfir í domain layerin og domain layerin hann kallar aldrei á einn eða neitt klasa sem að í presentation layerin. Þetta er svona regla sem menn hafa. Því að leiðu á að það fara köll tilbaka, þá geti ekki skipt presentation layer. Fara frá einhverju VF yfir í mobile application, native app, bara alls ekki döfult. Þannig að maður setur upp þessi dependency, presentation dependar á domain, en það stundum, sjá hérna líka, það oft sem að þú ert með svona separated interface takni hérna, þannig að það ekkit útiloka að data source layerin kalli genum eitthvað interface hérna á. Og svo líka annað sem að við lendum alltaf í, og það sem við búum til fullt af podjóðum, customer og customerinn og svo búið til hérna, trips og hvað það heitir allir þessi object, þetta bara pjúra Java Pojoar ok, búin þá til, hvar eiga þeir heima? Við myndum setja þá henni í dominlegin þetta bara dominið okkar ok, flott og já, en datasonslegirinn hann allar ekki að taka við einhverjum nýjum user sem að ég með user object hérna, svo ég með hérna einhvern service hérna á domain layer sem að myndi segja
adduser eða sign up eða hvað heitir, hérna heitir þetta sign up í þessum hérna. Síðan var í hérna fall sem heitir add customer eða adduser hérna og tæki inn, ja hvað, auðvitað tæki það inn user objectið, hægi? Ekki fyrir ég að búa til nýtt, eitthvað fyrir þennan data source layer. En byrju, þá ertu komið með data source layer sem að nota drasl úr domain layer þeim. Búin að violata þessa grundvallar reglu. Og þá spurningin, hvernig leysum við þetta? Einlegin væri svo að þú ert að nota einhver object frá data source layernum. En þá ertu bara búin að koma með svo code duplication og mokstur á gögnum. Þannig að yfirleitt þá eru menn með svona data transfer object sem að bara eru kannski í sér pakka og domain og þessi data source layer hann dependar á þessi object sem að eru skilgreint sem svona þessi object sem flæða á milli. Þannig að þetta bara eitt svona staðreind sem að kemur upp. En það líka annað að þegar við tölum svona business logic, domain logic, þá kemur þetta spurning með þetta logic hugtak og við erum með þarna einmitt það sem við köllum domain layer, þar einhver domain logic en síðan erum við líka, með ekki gleyma því að í presentationinu og í data source-inum þá eru logic líka meðan að það einhvers konar vinsla sem fer fram í domain layerinum en það líka í presentationinu til dæmis ef við værum að með ákveðna litakóða eða ákveðna röðun sem ég geti raðað hérna í presentation layerinum ég geti smelt á eitthvað og raðað gögnunum þessi algoritmi sem raða hvort hann presentation logic eða domain logic sko, já, hugmyndin hérna bæði eða sko, það sem ég segi vanalega að hérna, þetta nú ekki þannig að skipti neinum stórmáli, fyrsta lagi og ef að menn eru ofbúrsla heitir með einhver ákveðna skoðun á þessu og gæti hérna leittir slagsmála þá veit ég nú ekki hvað að segja en ég hef lent í því að þetta menn eru mjög passionate það að það sé þetta sé á öðrum stað persónulega skiptir þetta engu máli finnst mér þetta ekki skipta neinu máli ég myndi líta á presentation logic sem eða þú veist röðun á svona bara sem presentation logic hluti af því þú fær bara gögnin, þú mátt gera það sem þú vilt en það eru aðeins hluti sem eru svolítið svona mikilvægir að gera segjum sem svo að í domain layerinum nei segjum að í presentation layerinum þá ætlaði ég að lita alla ég lista hérna til dæmis sölur á einhverju vörum þær vörur sem eru vinsælastar ég ætla að hafa þær litaðar í öðrum kóða top 5 ok, það eru bara kemur listin væri starf svo, en svo kemur annar litur á þá sem eru top 5 söluhæstu vörunar, eitthvað segjum að þetta sé ok, hver það sem að myndi fatta þetta, myndi að vera presentation logikin domain logikin segir hvað vörur það eru og en presentation logikin verður náttúrulega að vita ég gæti gert þetta hérna í presentation logikinni og sagt hérna, ok, þessi vara top 5, sem að ég vilji hérna gera þetta hér hvernig myndi ég merkja vörunar? Ég sendi 100 vörur 5 af þeim eiga að vera ritaðar með eiga að vera rauðar á litinn Hver finnur það út? Domain logikin myndi finna það út vegna þess að hún hefur allar upplýsingar um það. Hinn þyrfti þá að taka eitthvað og reikna þannig að ég myndi gera það hér. En, takk ég til þessu, þetta rosalega lúmst. Ég myndi sennilega ekki segja að þessi vara ég að vera rauð. Ég myndi segja hún að vera þessi á top 5 eða þessi öðruvísi eða þessi bestseller. Ég myndi merkja hann sem bestseller eitthvað svona eins. Þetta bestseller. Og af hverju myndi ég ekki segja hann sé rauð? Já, þú getur verið græn einhverjum staðar. Ég meina, það er bara framsetning. En kannski ætti skiptingin hann að domain gæinn hann ætti að ákveða þetta bestseller.
en hinn ætti að segja já, bestseller, ég ætla að byrta hann svona þetta tvennt ólíkt en óbúrslega lúm sjáum við hvað þetta ómerkilegt eða lúmst en þetta getur skipt sköpum því að ef ég fer að gefa mér í domainlegjarnum eitthvað með framsetninguna raukt eða grænt eða eitthvað svona þá ég svolítið búin að tróða framsetningu inn í domainlegjarinn og setja svolítið svona skorður á hvað mögulegt annars staðar þannig að kannski ætti ég bara að segja þetta bara bestseller hvað sem að bestseller, hvernig sem hann túlkaður kannski væri sér bestseller listi eða eitthvað svona eins þannig að þetta það margt að pæla hérna í þessu með þessu en tökum fyrir hvert og eitt af þessu presentation logic gengur út á það að displaya items og hvernig hlutinir líta út hvaða hérna format, liti alls konar svona og svo þarf að taka tillit til svona alþjóðastaðla eins og til dæmis date format hvað bandaríkin nota annað format heldur en við og svo framvegis þannig að það við þurfum að taka tillit til þessa þannig komið svo mikið support fyrir svona hluti það eitt sem erfitt og það þegar að við lendi í því að búa til vef sem fyrir hérna þjóðir sem að lesa öfugt með okkur þannig að frá hægri til vinstri það að spegla hlutunum það svolítið tryggs eða lendi í því þá það ekki eins bara einfalt og menn halda sko, því að bara oft búa raða upp svona vefum og það eitthvað skiptum tungumál það bara einhverjum message bundling dót en að flippa ég, það erfitt sumir hafa það þannig og þá þarf að gera það fyrir því en framsendingin á bara sækja gögn og forðast að taka ómiklar álíktanir gögnin betra að hafa álíktanirnar í dóminleginum eins og til dæmis þessi bestseller umræða og forðast að þurfa að reikna og mikið út en auðvitað þarf að gera það líka það þarf að reikna alls konar hluti út summera hluti og svo framvegis og þá séð framsendingin það og þið kannist nú við HTML það ekki svona sem að allir nota Flass það ekki dautt ég mann hérna það var þessum beðinum ráðgjöfum það vildi hérna kunni vera með vefsýna sína í all flass bara flass, ektana, bara eitt flass monster og okkar nefnast að svo þetta var ekki góð hugmynd við það var ekki hlusta á okkur eftir þetta og síðan virkaði það nú reyndar ekki og sérstaklega þegar að iPadin kom 2010 þá var nú eiginlega alveg útséð með þessa blessuðu flassíðu það var ekki að virka en síðan fleiri módel eins og PHP, USP, ASP svona server pages módel ég ætla að kynna fyrir ykkur því förum í vefin förum að tala þannig weblayerin þá kynni ég fyrir ykkur hvernig svona ein hugmynd að gera þetta, það til marga leiðir til að gera þessu hluti data svo sinn þetta hérna geyma hlutina, þarna bara að vera að hlusta hugsa persistence og þegar við komum að þessu þá það sem að data svo sinn gengur út á, það raun og vera að persista gögnunum og þá þurfum við að hugsa tvennt, við þurfum að hugsa integrity á gögnunum, gögnin verða að vera rétt þau verða að vera í lagi allt sem að það er hægt að vera með gögn sem ekki í lagi þar að segja þá eruðu tempori, til dæmis ef ég var að sækja umsókn einhverstaðar og það eru 15 síður ég ekkit búin að fylla allt út fyrir á síðunni svo vil ég bara geyma þetta og koma aftur setna þessi gögn ekki tilbúin en ég þarf að geyma það samt síðan þegar ég segi submit þetta umsóknin, ég ætla að sækja þessast þetta, ég búin að fylla út öll þessar 15 síður þá fer það inn sem gögn og þá verður þau að vera rétt það skiptir öllu máli að gögnin séu rétt Hitt það að þau þurfa að vera þessi leið þarf að hugsa hraða og það alveg rosalega lúmst og kemur yfirleitt ekki strax fram hvar hraða vandamólin þegar þú ert komið með miljón færslur í grunnin og þú ert að gera select all á bara table scan á drastið til að finna eitthvað pínlítið út þá getur réttir svona indexar verið algjörð líklegri þannig að það sem að menn gera þegar eru konum með svona risagrunna og alls konar vensla á milli tafna það að vera með analytics á grunnum og sjá flöskuhalsana
og optimísera síðan bara eftir þörfum því að það svo óbóðslega erfitt að gera þetta í upphafi. Í upphafi þá grunnurinn tómur og við erum að forrita, allt óslega hraðvirkt, síðan eftir eitt ár í rekstri þá allar töflurnar fullar og bara lausnin orðin hægvirk og þá þurfum við stundum að optimísera til dæmis með indexum, það líka með stored procedures og þar kemur önnur dæpi eitt, eigum að byggja lausnin okkar þannig að domain logikin í stored procedure, það sumir sem vilja gera það ef við spyrir database-gaurinn þá hann með stored procedure lausna öllu kannski viljum við það ekki sjálfur finnst mér stored procedure þeir eru erfiðir vegna þess að þeir eru ekki portable en þeir eru alveg nauðsynlegir fyrir optimization og annarslíkt þannig að hraði og integrity það það sem við þurfum að hérna nota og ég mæli líka með að sé database layouti sé ekki að spillast upp í framsendinguna og sérstaklega ekki í hérna appana þannig að ja, API það ætti ekki að vera að taka miða af einhverjum töflum, það frekar að API á að vera fyrir þann sem að nota það en ekki fyrir databasein þannig að en hér alltaf einhver logik inni en logikin hún yfirleitt í stored procedure og þessu manipulation á gögnum áður en það fer inn þannig að við losnum ekki við logik úr þessum database